Gotogochaka emesa y'amang'ana amayia ase obwango korwa ase ekaunti ya Nyamira, okorobekana gwakorekana rituko ria rero nigo bono abamenyi b'ekaunti ya Nyamira gati y'ababoonchoreria ande ensemo eria Jua Kali batebire buna abanto abange barobekana tari bamenyi b'ekaunti eyio. Koreng'ana abwo nigo batebire buna abanto barobekana ensemo eyio nigo barusitigwe chinsemo ching'ao na gocha korobekana ime y'ekaunti ya Nyamira. Amache buna kawaida ng'ende nchie gokora ebiasara. Ndi ng'akane ase eng'encho epikipiki ndikire na kero kende ngoakana ande ekiombe. Lakini bahati mbaya ekero naboka, nanyora chitairi chisambire amaandamano achagete mapema, chi ekero bwa omosunte oera ake igo iga, amasio aria nigo amache koba ng'a namageni ase tore. Abanto aba mbanya gotoka, kero kende bakomboire gocha aa. Bono, nabo twasarirwe rituko riaito ria rero, ntoranyora kende, na kobua mono. Bono kera omonto nkorara are enchara, ase eng'encho chitari chisambire para, biasara mbiarenge, omonto taiyo okobogoria chigari chigomete, abanto bakomboirwe bachire gokora amaandamano Nyamira. Intwe abanto ba Nyamira ntwancheti maandamano.